Si quieren, denle like y suscríbanse si quieren que lo logre. Color verde con color cacas. Color rojo, mejor dicho. Porque con tu color de piel no te queda. Si lo consigo aquí, todos le tienen que dar like y suscribirse. ¿De rato? Ya que yo no tengo ese suscriptor. No sube 31. Bueno, vamos. Para los que no saben hacer este reto, es fácil. Es color cacas con color morado.